có tha bà sân chưa bị linh mặt trăng có rừng miền phải hai môi cả lá và trên bị cột vĩnh có tha có ao nhung ruộng bàn sập về con dây phía xa nâng màu bài thơm theo ai mà nạ khơi trong trong dưới chân viên nó khăn la viên nó khăn khờ nha ba chẳng hay đập bay hay quạt ở nhom nắng cho được cao đập bay sông tô quạt ở nhom sông tô hay đập bay hay ở nhom thả bộ sợi dây cao vô chở lòng anh chẳng á hay nhom có trong tê nhỏ prong rồi anh nhom phơi nắng nhom miếng hay phao vào nhom này bên tay nhom phơi môi tiếc cả thả mình ở nhom ruộng bàn sọc chẳng nhom đang thả quạt hơi vậy nắng đang thả cùng lòng lợi để chẳng nhom trong sơn nông po từ quạt vinh rương nắng trong và việc chọn hay ở chọn từ sông còn một và co rương ấy tiếc rồi nhom co trong miếng bánh hà đây hay nhom co đang miếng bánh hà mùi nè tê nực lại nắng tay bà sen nhom miếng bánh hà với môi cả lan chụp buồn nhóm cứ gặp miên là kê tể rồi nhóm miên là chụp luôn thằng quạt môi nhóm tể nhóm khơi khơi quạt bài dây chồng sạp xây cho cào có hai hai ô khnì một hàng cào ô khnì hàng cào hai vậy chồng đây chồng chương khnì chẳng tới nhóm bây giờ nó mình biết nhóm có tiền người ta thọ tử cứ nhóm khơi là nó mình bây giờ sẽ đăng ai tê hai nhóm vậy thư từ đồn cam mình lăng về chẳng tới cô bầm non bọn nhóm nhóm còn là chồng ai hàng bông phật lý chui này nó quạt ô rung quạt mọi quạt thư từ đồn cam được mình tập đăng tể video môi ní chỉ xa đa tươn sầm rập mình nu ពាន់រាប់ម៉ឺនអ្នកដែលគាត់តែងតែនិយមប្រើប្រាស់ហិង្សាទៅលើកូនទៅលើក្មេងដែលគ្នាមិនទាន់គ្រប់អាយុឲ្យគាត់ភញាក់រលឹកឡើងវិញថាអ្វីដែលគាត់តែងតែប្រើប្រាស់ទង្វើហិង្សាទៅលើក្មេងនឹងវាជាអំពើខុសច្បាប់ឲ្យសង្គមគេក៏មិនគ្រប់ត្រដែរការអប់រំក្មេងអប់រំកូនអប់រំចៅគឺគេមានរបៀបអប់រំរបស់គេច្រើនណាស់មិនមែនជ្រើសរើសយកការចងដៃចងជើងធ្វើទរណកម្មនឹងវាយដំច្រំធាក់បែបនឹងទេសារ៉ៃសមុទ្រ Organic Spirulina ស៊ីបៃប៉ារីសនាំចូលពីប្រទេសបារាំងជាអាហារបំពេញជំនួយសុខភាពដល់អស់បំផុតសម្រាប់មនុស្សគ្រប់វ័យមានជ្រើសរើសដំណាំចាចាយ25ខេត្តក្រុងផងដែរតាមដំណងតាមលេខទូរស័ព្ទ090 093 077 209 888ឬ Facebook Page ស៊ីបៃប៉ារីសឬអាចអញ្ជើញមកកាន់ហាងផ្ទាល់ដែលមានអាសយដ្ឋានផ្ទះលេខ 560AB ផ្លូវជាតិលេខ1សង្កាត់ច្បារអំពើទី2រាជធានីភ្នំពេញហាងឆាប Diamond មានលក់គ្រឿងអលង្ការគ្រប់ប្រភេទដូចជាស្វារ៉េតូចធំតម្រូវគ្រប់កម្មវិធីមានលក់ក្រពេជ្រធម្មជាតិក្រពេជ្រចិញ្ចឹមបោះដុំលក់រាយក្នុងតម្លៃពិសេសទំនុកចិត្តខ្ពស់ជាមួយនឹងម៉ាស៊ីនតេស្តខ្នាតធំព័ត៌មានបន្ថែមបងប្អូនអាចទៅអ្នកតំណងមកកាន់លេខទូរស័ព្ទ២ខ្សែ010 969 005និង012 890 801ទំនាក់ទំនងមកកាន់ Facebook Page ឆាប Diamond Shop IG ឆាប Diamond បងប្អូនក៏អាចទៅអ្នកតំណងមកកាន់អាសយដ្ឋានផ្ទាល់ដូចខាងក្រោមគុយទាវតង់យ៉ាំទឹកស៊ុបថ្លាមានរសជាតិឆ្ងាញ់ប្លែកគេនៅកម្ពុជាមាន3រសជាតិតង់យ៉ាំទឹកស៊ុបថ្លាជូអែមហឹរសាប់និងផ្អែមមានតាមអេបទីតាំងក្រៃវត្តអូណាឡាមជាប់នឹងផ្សារកណ្ដាលផ្លូវលេខ13សង្កាត់ជ័យជំនះខណ្ឌដូនពេញឬអាចខលតាមលេខទូរស័ព្ទហាង012 6888 4928ឬផេកគុយទាវតង់យ៉ាំទឹកស៊ុបថ្លាក៏បានជំរាបសួរប្រិមិត្តដែលកំពុងតែទស្សនារាល់ព័ត៌មានទាន់ហេតុការណ៍នៃអង្គភាពព័ត៌មានវិថីញូបងប្អូនដែលកំពុងតែតាមដានយ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់ជុំវិញករណីស្ត្រីដែលជាម្ដាយមីងរួមជាមួយនឹងយាយដែលបានប្រើប្រាស់ហិង្សាទៅលើក្មេងស្រីអាយុ6ឆ្នាំម្នាក់នៅក្នុងទឹកដីខណ្ឌឫស្សីកែវបង្កមានការភ្ញាក់ផ្អើលកាលពីយប់មិញឥឡូវនេះត្រូវបានសមត្ថកិច្ចធ្វើការឃាត់ខ្លួននិងកំពុងតែធ្វើការសួរនាំជុំវិញរឿងរ៉ាវខាងលើនេះហើយឥឡូវនេះបងប្អូនច្បាស់ជាចង់ស្គាល់ជុំវិញអ្នកដែលថតវីដេអូដែលបង្កមានការភ្ញាក់ផ្អើលហ្នឹងឥឡូវនេះគាត់បានធ្វើការចេញមុខដើម្បីរៀបរាប់ជាមួយនឹងវីដេអូដែលគាត់ថតក្រោយពីគាត់ថតរួចហ្នឹងមានការគំរាមយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចពីភាគីខាងក្រុមគ្រួសាររបស់ស្ត្រីដែលបានវាយនឹងធ្វើទរណកម្មទៅលើក្មេងស្រីអាយុ6ឆ្នាំខាងលើហ្នឹងយើងជួបជាមួយនឹងគាត់ហើយជំរាបសួរបងប្អូនវិតបាទបងបានបាទបងប្អូនអាចជំរាបបន្តិចបានទេយប់នេះបងប្អូនមកជួបបងដល់ស្ពានជ្រោយច ਵਾ ព្រោះមូលហេតុអីដែរបងប្អូនមូលហេតុដែលខ្ញុំមកជួបហ្នឹងគឺខ្ញុំបានថតវីដេអូតែពេលខ្ញុំថតវីដេអូហ្នឹងទៅគឺគាត់បងសាព័ត៌មានគាត់ខាងតាក់ទងមកខ្ញុំអញ្ចឹងដល់ពេលអញ្ចឹងទៅវីដេអូខ្ញុំបានផុសក្នុងលីង Telegram របស់បងសាព័ត៌មានហើយគាត់ក៏ឃើញដល់ពេលគាត់ឃើញគាត់ជេរខ្ញុំទី1ជេរទី2គាត់នឹងគាត់ស្ដីឲ្យខ្ញុំហើយគាត់ថាបើសិនជាគាត់ជាប់គុកឬក៏មានបញ្ហាអីមួយកើតឡើងគាត់ចេញពីគុកវិញគាត់ថាគាត់នឹងប្តឹងខ្ញុំ
đăng ở này bị bot ấy đây bọn bị bot ở tha bot bot hà kê hay mối tiết có tha con mình ở nhung ruộng bàn sọc để con dây phía xa nâng màu chắc bàn nhung bàn mở đầu bóng đam bơi bóng miền thi đo sai đam bơi cầm ở miền bành hà nâng cát làng bà sân chỉ cọt đăng bọn men bóng chưa chạy tha bắp kê nâng vì phía chung vinh rương ra rồi bỏ cọt nạp bọn này tại ở lâu ní cọt thâm tật đó sẽ ai dân nông hướng đại cọt bàn chấp chong slap xe khám mênh rùm chú mùi nâng thư tử nông cam nâng pra bơ hương xa cọt ở ruôi sân tử bọn chia cả ta mù là hết ấy bàn bọn tật thọt video cọt đám bay thôi ca bằng ho chai chai nơi lưu bàn anh sẽ cùng gọi đôi chia lưu TikTok lưu Facebook lưu Telegram nâng bọn ai chẳng biết màn tích bàn ấy bọn khơi tập bốn khơi nơi mau má này có thôi chẳng mấy bạn bọn thôi ca thọt video nâng chai chai nơi lưu bàn anh sẽ cùng nâng bọn bật hai chia mong bạn bốn mong bảy cái lá mong bốn ấy nắng nhóm khơi cọt bài vài câu nó bị hình vài câu nhưng khơi cho nhầm không bị không bị tôi giờ sợ đằng ấy chẳng tới nhưng có thôi bị tàu đằng mùi thọt hai nhóm phô cho nông Telegram xa phô mình bảo bóng hai đập bị nhóm phô cho hai đời mùi là hai cứ nhóm khơi ngàn đất không bị giờ sợ đằng ấy tê hai nhưng vậy thư từ đồn cam không bị khăn về chẳng tới cô bầm non bọn nhóm nhóm còn là trong ai khang bông quản lý quạt ở thà chui này nó quạt ông rung quạt mọi quạt thư từ đồn cam được không bị tập bàn đằng tê hay nhóm có đăng thà tên này nhóm sai hai video nên tranh cãi tới coi nhóm đăng thà vì bà cô chỉ đứng thông một phần đăng đài cùng đồng nhóm cứ nhóm còn là trang ai vậy lý qua chui ôm đồng qua tập phần đăng tì bà ôn nơi tôi mục tiêu quạt loạt ngày qua thà ôn chia menu đài phật si rồi vâng ấy nâng quạt cho bậc căn quạt sẽ chê tập ôn nếu bây đại bọn bảo video nâng ngồi nâng quạt chọn bà can bọn bọn mình ấy bảo xe ấy chùm bùa à vậy đại quạt chọn bà can bọn rừng chùm với những rừng mới ấy nâng ngày nóng bọn nhóm mùi bọn nhóm nâng quạt xe bía vì chui chạy cùng tơ lư à đại bà can đây nâng nó bây hãy quạt chạy hãy quạt tinh sram mà gặp bọn còn mà hộp lên hãy quạt xe mà nạp bọn nhóm nè thọ tê mềm mềm nhóm tê hai cái đưa thà sát nhóm nước taxi và taxi say admin cất ở thà địch không bị tố muốn khơi hay là bị lại đúng không? Là ngày địch không nông chẳng có thà mà tạm bớt ngày nóng nhỏ ban ấy tê với nhưng trên mau thua cả hai nhóm được ở làng đài ngày sai vì muốn máu thua mình chụp luôn mũi quạt đấy ở đài phong với nhóm tâm mà nơi nông đá nè mà dạ về clay với nhóm miền bắc quân quân nhóm thua cả nó rong chạn nó rong ngày tập ngày nâng bồn thọt quạt thọt cả lo móc còn đời xa quạt thua pra hưng xa chân từ lơ chạy bóc quạt lơ khumui bóc quạt rồi gọi giang mấy bạn thôi bồn thọt quạt nâng bồn mùa là hai cứ nhom mà sợ đằng đai vận tay còn hai nhom tầm khơi đằng đai tê vận tay thọt lư nẹt được hàng nóng kia vậy đai cái thang vải chai vải khăng khăng vải khăng khăng vải anh chẳng lư nẹt vải nóng vậy tê vận tay tập về dùng máy nâng nhom khơi cho bà cứ cho ba nhân tới nhóm biển nó mấy nhóm con tròn thon tập anh đang đi nhóm chuẩn bị một ngày mình chăng á bà rừng về tập miền tập anh đang tỉ bốn con vai trai con chẳng mấy bàn thôi bọn ông chập và làm tiền tụ sập nhưng mà thọt bọn nhóm khơi vai hai tròn sập xây được cày rồi hai hai ô khnhi mà khang cày ô khnhi khang cày hai vai tròn đây tròn trường khnhi chăng tới nhóm biển nó không ai biết nhóm có tiền về đó thọt ở bạn ông ai chuẩn bị màn tích bán nên là p đại ông thọ đối ông nhai cho một group Telegram bong p đại đường đang chập ram bay thuê quạt giằng mấy quạt chê và mát quạt thôi scam phe mấy khác mà lừa ông cứ khoa khơi scam phe khơi video đang hái quạt chê quạt sai quạt thà nhóm quạt thà taxi lè lơ na này thà đã còn thà đã hay thà nhóm nắng quạt thà bò hà kê thọ đường bò hà kê không sống cùng hay mình được lên nhẹ mơ chẳng hãy đập hai quạt ở nhóm nắng cho được cao bay sông tô quạt ở nhóm sông tô hai năm bay hai nhóm thả bộ sài chỉ cao vô trở lòng anh chẳng á hai nhóm có cho tê nhỏ pro pro anh nhóm thuê nắng nhóm miền hai phòng và nhóm này tay còn nơi để chê hay còn nơi tha là lấy hay còn sài còn tha bà sân chỉ miền bà sân chỉ phải lên mặt chắp qua rừng miền phải hai môi cả lá được bây giờ quạt tranh mà vĩnh cứ quạt tìm môi phải đắng tí pí có tha có ở nhung ruộng bàn sọc để chẳng mà mua hai đầm môi đang hái ban nhung đại trật từng đi bỏ miền đang tự
បាទបងប្អូនព្រួយបារម្ភនៅពេលដែលឮសូរពាក្យគម្រាមរបស់គាត់ថាមិនអោយបងប្អូនរស់បានសុខអោយគម្រាមនឹងរកប្តឹងបងប្អូនតាមនីតិវិធីច្បាប់ហ្នឹងបាទថាតាមនីតិវិធីច្បាប់ខ្ញុំអត់ភ័យទេងួយខ្ញុំមានច្បាប់មានអីខ្ញុំមានវីដេអូគ្រប់គ្រាន់នៅសកម្មភាពដែលគាត់ធ្វើទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ភ័យប៉ុន្តែខ្ញុំភ័យមួយទៀតគាត់ថាមិនអោយខ្ញុំរស់បានសុខអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាគាត់ធ្វើនិយា
trong và việc bị chọc hay hỏi bị chọc tới không có một câu chuyện ngày tiết rồi anh nhóm có trong miền bánh hà đây hay nhóm có đang miền bánh hà mùi nền nát thì nực lại anh đằng tại bà xây như miền bánh hà với mùi cả lại cho buồn nhóm cứ ở miền nền nát kê tế rồi nhóm miền là chùm luôn thằng quát mùi nâng tế hai miền chùm luôn ấy tế chùm luôn là rừng vị đạo nâng tế tập anh đằng chị chết tình ná bà ôn thọt quát nâng khuôn thầy chong ai xa mà tập kết ốc rúm này nó không có tế bà nhóm còn chong ai kê mà ốc rúm có tế chong ai có thơ tử rôn cam lực mê anh tiền bà à lâu ni bà ôn khăn ông niêm bà ôn chìm nẹ thọt vi đạo to tại mặt đồng chỉ ca xa nông bò bà ôn miên ấy xa nông bò tập kết xa mà tập kết có đôi chìm mà hai chôn này cầm bông tập tu xa nà đây nhóm xong xa nông bò đó bông bà ôn khám ai đừng ọc nế xong cầm thuê tử rôn cam lực mê anh và dương trong ai câu nó riêng rồi còn ai câu mang phong phú ấy trong sông công thôi từ đồn cam không ai với nhưng khi thôi nó vừa khang bị bởi vì ai từ miền nào từ hồ thà miền thái cao miền chiêu bành hà và sài và xa rồi có câu nó vừa ai miền bành hà hàng khu các bạn chẳng á chẳng sông po hàng sông mặt tắc cách bông ôn ấy sông công dốc cầm rạp tam nâng rồi vừa là ô tê bạn ô quân tràn ឥឡូវនេះប្អូនគ្រាន់តែព្រួយបារម្ភពីសុវត្ថិភាពប្អូនទេប្អូនមានអីសំណុំពរទៅកាន់សមត្ថកិច្ចដើម្បីឲ្យសមត្ថកិច្ចហៅប្អូននឹងគាត់ដើម្បីធ្វើកិច្ចសន្យាអីជាមួយគ្នាទេអឺតាមពិតទៅខ្ញុំចាំបាច់នឹងធ្វើកិច្ចសន្យាអីច្រើនទេគ្រាន់ថាចង់ឲ្យគាត់ទៅបញ្ចប់ទៅព្រោះខ្ញុំក៏ចង់មានបញ្ហាទៀតដែរអញ្ចឹងមកគាត់បានឃើញវីដេអូនឹងហើយសូមឲ្យគាត់ឈប់ទៅដល់ថ្ងៃនេះគាត់នៅជេរទៀតទេប្អូនអត់ទេគាត់អត់មានឮជេរទៀតទេប៉ុន្តែខ្ញុំគប់ព្រួយបារម្ភថ្ងៃក្រោយមានបញ្ហានឹងកើតឡើងមកលើខ្ញុំព្រោះអីយើងអត់ដឹងថាថ្ងៃមុខវាមានរឿងអីកើតឡើងមិនដឹងថាគាត់គុំគួនខ្ញុំឬក៏មិនខ្ញុំអត់ដឹងដែរបាទប្អូនផ្ទះនៅនឹងមកឬក៏ជួលគេនៅនឹងបងអឺផ្ទះជួលនៅក្នុងតែមកជួលបានប្រហែលខែបងនៅនឹងខ្ញុំការមួយពុនខ្ញុំរយៈពេលមួយឆ្នាំហើយប៉ុន្តែខ្ញុំអត់សូវបែរនឹងខ្ញុំគ្រាន់តែមួយអាទិត្យឬក៏មួយខែខ្ញុំមកលេងពុនខ្ញុំម្ដងអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការនៅស្រុកទេខ្ញុំនៅផ្ទះទេតែខ្ញុំទៅឡើងធ្វើការហ្នឹងនៅជាប់ហ្នឹងប្រហែលជា2ខែមកធ្វើការ2ខែហ្នឹងហើយមកធ្វើការ2ខែទើបមានបញ្ហាហ្នឹងទេបាទបងថតវីដេអូហ្នឹងចេញពីជាន់ទីប៉ុន្មានដែរជាន់ទី2អូបន្ទាប់ជាន់ដីឡើងបន្ទាប់ជាន់ដីពេលដែលបងថតហ្នឹងបងឃើញសកម្មភាពដំបូងគាត់វាយចៅយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចជេរចៅយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចបានធ្វើឲ្យបងទាញទូរស័ព្ទថតបងអឺរឿងហ្នឹងខ្ញុំកន្លែងឃើញទៅគាត់ជេរចៅគាត់ថាថ្ងៃឲ្យរៀនមិនរៀនទេថាឲ្យកូនអត់រៀនអត់អីហើយថ្ងៃប្រឹងរៀនហើយខ្ញុំមើលទៅចៅហ្នឹងទម្រង់មើលរៀងរឹងដែរទៅពេលរឹងទៅយាយជីដូនហ្នឹងប្រហែលជាទ្រាំអត់បានអញ្ចឹងហើយគាត់វាយប៉ុន្តែក៏យើងមិនគួរណាធ្វើទរណកម្មលើក្មេងខ្លាំងប៉ុណ្ណឹងដែរបាទបងអូនអាណិតគាត់ទេនៅពេលដែលឃើញសមត្ថកិច្ចឃាត់ទាំងយាយទាំងមីងយកទៅធ្វើការតាមនីតិវិធីច្បាប់ហ្នឹងបើចិត្តប្អូនឥឡូវនេះបងសុំទោសណាជាអារម្មណ៍របស់ប្អូនក្នុងនាមប្អូនជាអ្នកថតវីដេអូនឹងឡើងមកអារម្មណ៍ប្អូនពេលនេះប្អូនមានចិត្តអាណិតចំពោះគាត់ទាំងពីរនាក់ទេនៅពេលដែលឃើញថាគាត់ចិញ្ចឹមចៅ4នាក់ហើយក្នុងចៅ4នាក់ហ្នឹង3នាក់គេខំប្រឹងប្រែងរៀនសូត្រមានតែអូនទូចមួយដែលអាយុ6ឆ្នាំហ្នឹងដែលបងទទួលព័ត៌មានបាទពីសមត្ថកិច្ចដែលគាត់ផ្ដល់មកថាអត់សូវរៀនឲ្យខូចរៀងឆ្នាស់ជាងគេអញ្ចឹងណាបាទដល់ពេលដែលឃើញសមត្ថកិច្ចលោកធ្វើការកសាងនីតិវិធីយីជាមួយនឹងមីងហ្នឹងក្នុងនាមអារម្មណ៍ប្អូនវិញប្អូនមានអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចដែរប្អូនខ្ញុំមានអារម្មណ៍ខ្ញុំក៏ខឹងដូចគ្នាដែរបងប៉ុន្តែគាត់ថាយើងខឹងយើងចេះទប់អានឹងអារម្មណ៍ខ្លួនឯងយើងចេះមើលយើងបើថាបងអូនអាណិតពួកគាត់ទេប្អូនយើងអាណិតដែរបងខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងយើងថាទៅវាដូចថាបោហាគេគាត់ពេកប៉ុន្តែក៏ខ្ញុំបើខ្ញុំមិនធ្វើអញ្ចឹងទេថ្ងៃក្រោយគាត់អាចនឹងធ្វើបាបចៅអញ្ចឹងចិត្តខ្ញុំក៏អាណិតដូចគ្នាដែរតាំងគេតាំងយើងអាចចង់មានឈ្មោះថាជាមនុស្សអាក្រក់ទេប៉ុន្តែបើខ្ញុំមិនធ្វើអញ្ចឹងវាអាចមានថ្ងៃក្រោយទៀតបាទបាទបាទអរគុណច្រើនណាស់បងអូនណាសម្រាប់ទង្វើល្អនៅក្នុងសង្គមរបស់បងអូនបងជឿជាក់ថា
video mùi ní chỉ xa đá tươn xâm rạp mần nu rộp bọn rộp mơn nẹ đại có tay tay nì dùng pra hưng xa tờ lơ con tờ lơ khmê này khá nìm toàn group ở dục ai quát nhẹ rồi lực lang vinh tha à vây đại có tay tay pra thông vơ hưng xa tờ lơ khmê nâng vị trí ẩm bơ khó chấp bắp hồi xong cung kê có mần con trâu này ca ao bà rùm khmê ao bà rùm con ao bà rùm cháu cứ kê miên rộp biếp ao bà rùm rộp kê cháu nà mần mên chơi rơ rơ vô ca chôn đáy chôn chương tư vơ tờ rôn cam nâng vay đom cho làm thẻ bạp nâng tì nà ô khôn sẵn khâm tha bà ôn nâng bật to mù mút nâng nông sẵn cung nâng mùi tiết thầm bà ôn tớ bà rõm bấy nè sẵn bà thi nè mình đang tham mà nư bà man nè tê đài sọp hỏi con mà nư mình tích nè đài chọp cục đài xa bông rồi chẳng dương ọt miên ấy thở thật lại tê nâng nông ca nghe đài bứt bởi bông chai chọp cục bông chọp cục môn bà ôn tiết bà ôn vô tập bà năng ba này bà ôi bông tập sai bò rồi miên kê cháy nà bờ sân chia kê bà đang bị bọt bò ra hà kê đôi bà ôn dây mê nâng chọp cục bạch dây nè đài bạc lan bọc kê ngò bò ngay lơ đông phơ nâng cứ kê chanh bị cục mò kê bà đang bò ngò bè chẳng à vây đài dương thơ vơ cho lơ ca bứt bà ôn cùng khlạch miên bông bà ôn bà chia bò rọt chỉ cháy nâng rộp mơn rộp xay nô rộp liên nè đài có cho bì khỏi con ông bà ôn trăm ca bìa dương nà bà ôn nè ca bứt cứ nơi tại chỗ này ca mình bứt bà ôn thở tại vô tập bà nâng nè bà ôn nè chân bà ôn bạch bùi bà rõm tê bần to thơ giả cam phiếp nâng to tầm mục tiệt hỏi bông quam trò nơi bê đại dương khơi rút phiếp đại mình có bấy cư dương trơ tại chai chai nâng nông bà anh sẵn cung nằm bây thơ ca áo bà rũm nâng cai lòng o nâng nông sẵn cung dương tầng ọc nìa bà sẵn cung ní dương trơ rùa tầng ọc nìa nà bà ôn nè chân bà ôn bạch bà rõm tê bà chọp cục bông chọp môn bà ôn nè bà thâm thọt vi tà ô đại chia ổng bơ khó chắc bắp hỏi dương chọp cục dương có mình khlai chai nà bà ôn nè bà ổng khôn nà bà ôn sẵn rạp ca tu sẵn nàng ca tam đan khuyên bà sẵn là thi rùm chùm bình nàng bà ôn pro David đại chia mà chá vi tà ô chỉ nẹ thọt vi tà ô nâng toa tay mà đón hỏi đời xa thầy gọt khơi tùng vơ mình có bấy tùng vơ vía đôi chia sẻ hai bếp xây đòi mà đai minh như rùm cho mùi nâng dây nâng bàn chọn đai chọn chương từ lưu chạy khuôn ấy từ lưu khám mùi khuôn ấy nâng pra mơ hương xa ca bà đai khám minh miên trao nọc biếp nè nhóm có ảnh đất có đôi khi nè bàn tay dương mình con trò tùng vừa hương xa đôi khi nè ô cô nà bông phô hôn sẵn rạp ca tu sẵn nâng ca tam nan khi chăm bạc sẵn là thi rùm cho mùi nâng krong ca nghe xô mà ổn ca nâng xung gặp lìa miên trầm rách nà lưu lưu khóa khát đôi bà ca nà mùi mà xong rùm xô mục mai bông phô hôn mê ta khăn tê phê tốt ôi khi nhóm tiếng ọc nè phô ô cô